Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит аспорт жәабжьқәа еихызшьаало есымчыбжьатәи адырраҭара «Аспорт адунеи». Астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Ҳалагап нас. Иахьатәи ҳдырраҭараҿы ҳарзааҭгылоит амчыбжь азы ҳтәылеи уи ианҭыҵи аԥсуа спортсменцәа иаадырԥшыз аихьӡарақәа ртәы. Џьаргьы иашәымган. Ҳдырраҭара хацҳаркуеит ажәабжь бзиала. Урыстәыла иҟоу аԥсуа профессионалтә спортсмен Харитон Агрба лаҵарамза 31 рзы Москва имҩаԥысыз абокстә хәылԥазаҿы ачемпион ититул даиааиуеит. Араҟа Харитон Урыстәылатәи абоксиор Авак Узлян диааиуеит. Ахәылԥазаҿы аиндаҭлара еиҿкаан 10 раундк рыла. Атурнир «Лига схваток» аҳәаақәа ирҭагӡаны абоксиорцәа еиндаҭлон ибжьарабжьатәиу акапантә категориаҿы. Ишәгәалаҳаршәоит Харитон Агрба апрофессионалтә ринг аҟны жәеиԥыларак шымҩаԥигахьоу. Дара зегьы рҿы аԥхьагылара имоуп. Аԥсны апрофессионалтә бокс афедерациа ахада Альберт Кардиоглы дазааҭгылеит аиндаҭлара шымҩаԥысыз. Федерация бокса поздравляет, и вся Абхазия поздравляет Харитона Агрба с такой блестящей победой и ещё раз с завоеванием очередного титула. Вот, бой очень был интересным, зрелищным. Он был на вечере бокса, который проводила «Динамо Боксинг Промоушен». Вот это был как бы основной бой, главный бой вечера, где Харитон себя проявил достойно. Все 10 раундов дистанцию провёл, единогласным решением судей одержал победу. Инаҳагӡоит ҳдырраҭара, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Здравствуйте! В очередном выпуске программы «Аспорт адунеи» с нами на прямой связи из Москвы наш соотечественник, мастер спорта международного класса, серебряный призёр Европейских игр, двукратный чемпион мира по боксу среди студентов, абсолютный чемпион, боксёр, профессионал Харитон Агрба. Харитон, поздравляем тебя с очередной победой на профессиональном ринге. 31 мая в Москве в рамках шоу «Лиги ставок» прошёл вечер профессионального бокса за вакантный титул чемпиона Евразийского боксёрского парламента в первом полусреднем весе, где ты единогласным решением судей одержал победу над Аваком Узляном. Расскажи о том, как прошёл бой. Выходя на ринг с соотечественником, какие у тебя были чувства? В ринге мы все равны. В ринге нет друзей, есть оппонент, которого ты должен победить, сделать свою работу по максимуму. Это часть моей работы, это часть игры. Поэтому чувства были только одни, это выйти, сделать свою работу и победить. Вот, то есть на каждого соперника настраиваюсь одинаково. Все дружеские, хорошие отношения, они за пределами ринга. А в ринге это уже другое, мы уже конкуренты, мы уже соперники, и на кону каждого стоит это имидж, это дальнейший карьерный рост, поэтому. Данный бой состоял из 10 раундов. Какой из раундов был самым сложным? Я бы не мог отметить, что какой-то раунд был сложнее другого или предыдущего. Вот. Скажу, что каждый раунд оппонент пытается перестроиться, сделать, преподнести какие-то новые сюрпризы для тебя, чтобы тебе стало сложнее. Вот, но также и ты перестраиваешься. В целом, каждый раунд для меня был, в принципе, одинаковый, как и все последующие. Я также перестраивался и просто боксировал, делал, диктовал свой бокс. У меня есть своя философия, я стараюсь быть на шаг впереди и стараюсь это показывать, проявлять это в своём спорте, именно уже в ходе поединка. И у меня это получалось. Изучаешь ли ты своего соперника до боя? Конечно, как и каждый профессиональный боксёр, мы смотрим бои, делаем определённые выводы, но единственный подход мой к сопернику — это то, что я выбираю именно самые лучшие его бои, где он был на пике своей формы, по крайней мере, когда он показал лучшее мастерство, и настраиваюсь именно на лучшую версию его. Вот. Но в плане тактических решений, да, и у меня нет именно определённого плана на бой. Есть определённые заготовки, которые я ищу в ходе поединка, но я не думаю, что вот он у меня будет там идти вперёд или там идти назад. То есть есть конкретные наработки, и я уже в ходе процесса их уже пытаюсь находить от первого или от второго номера, это уже не имеет значения. Поэтому как-то так. Насколько мы знаем, все сборы перед боем ты проходишь в Москве. Насколько эта подготовка для тебя важна? Последний сбор я проходил в Кисловодске. Вот, это первый этап подготовки был, где мы работали на общую физическую подготовку. Вот, второй этап я провёл уже в Ростове. Там уже работали над технико-тактическими решениями определёнными, спарринги были. Вот. Ну и самое любимое всех спортсменов — это весогонка, уже заключительная, и подводка к бою. Уже оттуда уже вылетаем. У меня бой был, так как был в Москве, уже оттуда полетели в Москву, взвесились, и всё, и сделал свою работу. Сегодня, чтобы стать обладателем пояса, недостаточно быть просто хорошим боксёром. Нужна очень сильная команда. Расскажи о своей команде. У меня отличная команда, у меня прекрасный менеджер Кравцов Эдуард Викторович, у меня прекрасный тренер, главный тренер — это Подопригора Роман Викторович, старшие тренера Подопригора Роман Романович, Урик Руслан Андреевич, диетолог мой Наталья Толкачева. Поэтому с общими усилиями мы двигаемся вперёд. Также хочу поблагодарить своих спонсоров. Это магазин спортивного питания «Атом» и компанию «Рейвал» за хорошую экипировку. И эти люди появляются по ходу того, как ты сам растёшь, по ходу того, как ты боксируешь. И поэтому в первую очередь всегда нужно думать о боксе, о своей работе, а потом уже появляются те самые люди, твои единомышленники, ты окружаешь их вокруг себя и двигаешься дальше, и мы растём все вместе. Сталкивался ли ты с проблемами в своей карьере? Что мотивирует тебя на твоём пути? Конечно, есть определённые сложности, тем более в спортивном процессе, да, в принципе, да, и в любой сфере есть всегда свои нюансы, свои сложности, но это часть этой большой игры, и мы должны их преодолевать, чтобы становиться лучше, сильнее. Поэтому мы каждый день боремся с самим собой, если так, да, правда говорить, над своими желаниями и так далее. Кто-то больше, кто-то меньше, но если ты хочешь стать лучше, то работай здесь и сейчас, работай над собой, потому что другой возможности потом не будет. В июне в России должен состояться Интерконтинентальный кубок, в котором примут участие команды из России и три команды разных континентов. Твоим соперником будет Мичел Маркано из Венесуэлы. Расскажи, где пройдёт поединок и готов ли ты к нему? Я готов к любому бою. К каждому сопернику я отношусь серьёзно. Боксирую 4 июня, то есть уже завтра. Вот. И настрой очень позитивный. В принципе, так как я люблю свою работу, я люблю бокс, я живу этим. Мне нравится конкурировать с лучшими спортсменами, с лучшими боксёрами. И это ещё, опять же, та же возможность ещё раз доказать самому себе то, что я лучший, что я лучший в своём деле. И я люблю давать себе вызовы. 4 июня в 11 часов будет прямая трансляция боёв. Я во второй паре. Наслаждайтесь вечером. Обязательно будем смотреть. Болейте. Мне очень приятно. Поддержка всегда важна, и я это чувствую. И собираюсь сделать завтра тоже свою работу, постараюсь показать хороший, качественный бокс, и верю, что у меня это получится. Расскажи нам о планах, чем ты занимаешься помимо спорта. Я люблю проводить время с семьёй, друзьями. Я очень много люблю гулять, люблю атмосферу особенно. Находиться, то есть гулять по определённым улицам, может быть, там, если куда-то там пойти посидеть, там, в кафе или ещё что-то, тоже мне атмосфера нужна. На природу люблю. Люблю почитать книги, особенно когда есть время. Это вообще лучше любого фильма, наверное. Вот. В баню люблю сходить, также расслабиться, в кино. Но кино, опять же, стараюсь выбирать, чтобы именно фильм был хороший, интересный. Если я включил и мне неинтересно, я не буду его смотреть. Не сложно ли проводить несколько боёв подряд? Не, ну, конечно, это непросто. Я думаю, это тоже как-то сказывается, потому что, да, действительно, промежуток небольшой. Но я люблю бокс, я люблю эту игру, мне нравится, поэтому Я хочу боксировать с лучшими. Есть такая возможность сейчас у меня появилась опять. Я не могу себе отказать в том, чтобы ей не воспользоваться. Поэтому, да, будет нелегко, но я настраиваю себя и уверен, что у меня всё получится. И с удовольствием буду боксировать, наслаждаться этим моментом и выкладываться на все 100%. Спасибо за интервью. Я желаю тебе новых успехов и побед. Спасибо большое. Абокс атема иацаҳҵоит. Аԥсуа профессионалтә боксиорцәа Баҭал Ҷыжьиеи Игорь Адлеибеи рашәарамза 9 рзы Москва арейтингтә еиндаҭлара иалахәхараны иҟоуп. Абокстә хәылԥазаҿы аҳәаақәа ирҭагӡаны жәеиндаҭларак мҩаԥысуеит. Аринг ахь ицәырҵуеит аԥышәа бзиа змоу абоксиорцәа. Баҭал Ҷыжьиа ҳараундк иҟоу ҳаиԥылара далахәхоит. Аҩбатәи ибжьарабжьатәи акапантә категориаҿы дықәгылоит. Иара деиндаҭлоит Урыстәылатәи абоксиор Артиом Иванов. Баҭал Ҷыжьиа СНГ, славиантә тәылақәеи дырчемпионуп. Апрофессионалтә ринг аҟны 15 еиндаҭлара мҩаԥигахьеит, урҭ рахьтә 10 дыриааихьеит. Игорь Адлеиба диқәшәараны дыҟоуп Кантемир Калашков. Дара ҳараундк рыла еиҿкаахо ибжьарабжьатәиу акапантә категориаҿы иԥылоит. Ҩаԥхьа Адлеибеи Калашкови аринг аҟны еиндаҭлахьан, аха усҟан дара еиҭахеит. Иааидкыланы Игорь Адлеиба 14 еиԥылара рҿы дықәгылахьеит, 12 дыриааит, урҭ рахьтә ҩеиԥыларак еиҭахарыла ихиркәшеит. Батал сейчас проходит подготовку в Москве. Уже завершается второй этап подготовки. Вот у него уже начались спарринги, подготовка к бою. Мы его как бы будем представлять как от Федерации профессионального бокса Абхазии. И также будет на этом вечере бокса участвовать наш боксер тоже, Игорь Адлейба. Тоже они будут в одном вечере бокса участвовать все. Моё предложение, что я как бы планирую здесь провести профессиональный вечер профессионального бокса, где будут участвовать и чемпионы мира, вот, и именитые боксёры, и наши именитые боксёры, и, ну, российские, там, и зарубежные, и намечается приглашение гостей именитых, там, чемпионов мира, олимпийских чемпионов. Лаҵарамза 29 рзы Аҟәа ихыркәшахеит каратэ киокусинкаи азы Аԥсны ачемпионати аԥхьахә агареи рзы аицлабрақәа. Уи рҽаладырхәит Аҟәа, Агәыӡера, Очамчыра, иара убасгьы Ҟрымынтә хҩык акаратистцәа, иааидкыланы 110-ҩык аспортсменцәа. Ачемпионат шымҩаԥысызи зҽалазкааз аспортсменцәеи рлыҵшәақәа ртәы шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭаҿы. Сынтәа акаратэ киокусинкаи азы Аԥсны ачемпионати аԥхьахә агареи рҽаладырхәит 110-ҩык аспортсменцәа. Уи Аԥсны акаратэ киокусинкаи афедерациа аҟәша иаднакыло Аҟәа, Агәыӡера, Очамчыра, Гәдоуҭа, Тҟәарчал рхаҭарнакцәа роуп. Иара убасгьы иҳәатәуп 2016 шықәса раахыс ибжьамыжькәа ачемпионат рызҽаладырхәуа Ҟрымтәи аспортсменцәа. Урҭ рхыԥхьаӡара хҩык ыҟан. Аиндаҭлара иалахәыз фышықәса зхыҵуа инадыркны 18 шықәса зхыҵуаз ракәын. Ачемпионат аартра иалахәын аспорттә еилак ахаҭарнакцәа, Жәлар реизара адепутат Нарсо Салаҟаиа, Аԥсны апараолимпиатә еилак ахантәаҩы Леон Ҵәыџьба, Ҟрымтәи акоманда хада Максим Доценко. Аспорт аҟәша аиҳабы Жана Занҭариаԥҳа ачемпионат спорттә ныҳәа дуны илыԥхьаӡеит. Лара иазгәалҭеит, акыр шықәса инеиԥынкыланы имҩаԥырго акаратэ азы аицлабрақәа хыԥхьаӡара рацәала акаратистцәа шеизнаго. Аҭыԥантәи аицлабрақәа инарҷыдангьы ҳаспортсменцәа ҩаӡара ҳаракыла иқәгылоит Аԥсны анҭыҵгьы, лҳәеит лара. Шықәсык заҵәык акәымзар, есышықәса имҩаԥаҳгоит. Ари даара алҵшәа бзиа ауеит ҳчемпионат. Уажәы иахьӡаҳҵо ҳалагеит чемпионат и первенство ҳзахьӡаҳҵаз ахәыҷқәа рхаладырхәырц азыҳәан, ахәыҷқәа иқәыԥшқәа зынӡа ахәыҷқәа, убарҭ рзыҳәан первенство ҳәагьы ахьӡаҳҵо ҳалагеит. Арҿиара бзиоуп, аихьӡарақәагьы бзиоуп, избан акәзар, даара ахәыҷқәа, шәҩык ахәыҷқәа иреиҳаны ари, нас, иџьшьахәуп, ари иныҳәа дуны иҟалеит, аспорт ныҳәа ҳәа иахьӡысҵеит сара. Аԥсны акаратэ киокусинкаи афедерациа ахада Витали Ҷыҭанаа дазааҭгылеит ачемпионат аԥҟара хадақәа ртәы. Техника растёт, и, ну, так как соревнованием новички, конечно, с ошибками работают, пока этикет нарушают, там же нужно на ковёр правильно зайти, кроме драться, ещё и выйти, кроме боя. Вот эти моменты переживают, а так, в общем, нормально. В правилах ничего не поменял. Ну, 2 года назад у нас разрешили, как бы у нас толкать вообще было запрещено, вид полноконтактный. И так как бойцы стали мощнее, входя в ближний бой, начали мешать красивее вести атаку противнику. И мы, что международная организация ИФК разрешила одной рукой оттолкнуть и сразу же продолжить. Потом у нас долгое время были запрещены у детей все прямые удары ногами в голову, так как полный контакт. Наконец-то их 2 года мы уже используем, разрешено. Ну, это ведёт к тому, что быстрее можно бой закончить. Ҟрымтәи акоманда ахада Максим Доценко 7 шықәса икоманда иманы Аԥсныҟа даауеит. Иара излаиҳәаз ала, акыр шықәса аҭыԥантәи акаратистцәа рықәгылашьа ҭиҵаауеит. Аԥышәа бзиа змоу, ԥсабарала иӷәӷәоу спортсменцәоуп ҳәа азгәеиҭоит Доценко. С того времени по сегодняшний день мы уже посетили ваших турниров уже, наверное, более 10. Это и международные турниры были, в Сухуми проходили, и первенства, и открытые чемпионаты Абхазии по кёкусинкай каратэ. И с тех пор по сегодняшнее время мы занимаемся очень плотно развитием этого спорта не только на территории Абхазии, также выезжаем и в другие города, и Москва, и даже я в своё время был в Токио, в Японии, в 2013 году представлял Республику Крым. Я наблюдаю постоянно за командами, когда Тимур Читанава и Виталий Читанава вывозят вашу команду за пределы Республики Абхазия. Я видел и чемпионаты мира, они представляли это в Казахстане. Уровень бойцов очень сильно вырос. Очень сильно вырос. Вот я говорил, что Роберт Карапетян очень сильный боец, они призёры мира. Каратэ киокусинкаи азы Урыстәылеи Европеи адунеи рчемпион Леон Ҵәыџьба иахьа Аԥсны аԥара Олимпиатә еилакы ахантәаҩыс дыҟоуп. Аҟаза иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ари аспорт хкы ауаҩы ибаҩ рцәарадагьы, доуҳала егьырҭ ахырхарҭақәа рҟынгьы ишыцхыраагӡатәу. Я сам занимался, это мой первый тренер Виталик Читанава. На протяжении 11 лет я занимался киокушином. Также мы ездили на разные соревнования Юга России, чемпионатов России. Киокушин — один из самых боевых видов спорта, который полноконтактный. Его основатель Масутацу Ояма. И оно закаляет как тело, так и дух человека. Как говорил Масутацу Ояма, есть вершина, которую ты можешь покорить, но ещё будут другие вершины. Это говорится о том, что киокушина нет предела развитию, можно развиваться всё время. И вот хочу поблагодарить нашу молодёжь, которая занимается, развивается боевым видом. Также пусть будут заниматься, большее поколение, мы будем этому рады. Арԥарцәа реиԥш ачемпионат иалахәын аҭыԥҳацәа. Иазгәаҭатәуп урҭ рыбжьара адунеи ачемпионцәагьы шыҟоу. Были каждодневные тренировки, мы подготавливали себя не только, ну, физически, но и морально, стараясь, то есть, не подвести нашего тренера и, самое главное, себя. Я уже занимаюсь 6 лет, мы выезжаем на разные соревнования всероссийские, и бывает, я была чемпионкой, и серебряной призёркой, и бронзовой призёркой. Вот недавно мы были в Геленджике, я там стала серебряной призёркой, до этого мы были в городе Волгоград, я там стала чемпионкой. Ачемпионат аҟны командалатәи аицлабраҟны актәи аҭыԥ агеит Агәыӡера. Команда азыҟаиҵоит Ҭемыр Ҷыҭанаа. Аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит Витали Ҷыҭанаа напхгара зиҭо Аҟәатәи акоманда. Ахԥатәи аԥсахеит Зураб Мурадиан иазыҟаиҵо акоманда Очамчыра. Саагеит сашьа, сана исгәаԥхеит, алҵра сгәы иҭаӡам. Сара сықәгылахьеит ақалақь Геленџик, ақалақь Домбаи. Домбаи изгеит актәи аҭыԥ, Геленџик изгеит актәи аҭыԥ. Чемпионат Абхазии ҳәа изышьҭоу хәынтә сықәгылахьеит. Мой тренер Виталик Читанава, мы готовились, занимались каждый понедельник, среда, пятница, ну, готовились к соревнованиям, отрабатывали удары. Мой соперник был с команды Агудзера. Я выиграл его с колена. Ачемпионат аҟны иара убасгьы иалкааны иреиӷьу аспортсменцәа. Зегь раасҭа зтехника бзиаз ҳәа дыԥхьаӡахеит Агәыӡера ахаҭарнак Давид Аџьынџьал. Иаарласны аиндаҭлара хзыркәшаз ҳәа далыркааит Аҟәатәи акаратист Самед Бабаев. Ачемпионат аҟны иреиӷьу аӡбаҩ ҳәа далкаан Зураб Мурадиан. Леон Шьакаиа иреиӷьу аганахьтәи аӡбаҩ ҳәа дыԥхьаӡан. Аиааира згаз акомандақәеи зҽалазкааз акаратистцәеи аиҿкааҩцәа рыхьӡала аиааиратә ҳамҭақәа ранашьан. Аԥсуа спортсмен Елҟан Гәазаа аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит ихьанҭоу атлетиказы Урыстәыла аԥхьахә агаразы аицлабраҟны. Уи мҩаԥысуеит Сыктывкар ақалақь аҟны лаҵарамза 31 инаркны рашәарамза 5-нӡа. Иара иалахәуп Урыстәыла 50 регион рҟынтә 550-ҩык иреиӷьу аспортсменцәа. Елҟан Гәазаа дықәгылеит Ҭаҭарсҭан акоманда ахьӡала. Елҟан аштанга агәҭасреи аҵалеи рыҟны 262 кьыла лыҵшәа аарԥшны арыцхә иахыҵны амедал иҽаԥсеитәуеит. Елҟан Гәазаа Урыстәыла дычемпионуп, Урыстәыла арекордсмен, аспорт азҟаза ҳәа дыԥхьаӡоуп. Уажәтәи аамҭазы Казантәи аолимпиатә резервтә школ аҟны аҵара ицоит. Аспортсмен иҟазара ахьышьҭикааз Калдахәаратәи ашкол-интернат аҟноуп. Раԥхьатәи азыҟаҵаҩ Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Иасон Қьахьба иоуп. Иацаҳҵоит ҳапрограмма, џьаргьы иашәымган. Аҟәа ақалақь Ӡиӡариа имҩаду аҟны иаартуп ашьапылампылтә маҷ. Ахәыҷқәа рыхьчара адунеи зегьтәи амш аҽны ари ҳамҭас ахәыҷқәа ириҭеит амеценат Гиви Чамагәуа. Иазгәаҭатәуп ари ашьапылампылтә маҷ аԥсабаратә шьац шакәу, иара акзаҵәык шакәу Аҟәа ақалақь аҿы ус еибыҭоугьы. Иара убас араҟа еиҿкаауп ахәыҷқәа рыхәмарра аҭыԥгьы. Ари аус мҩаԥгатә иалахәын Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Аҟәа ақалақь Ахадара ахаҭарнакцәа, Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада Ҭарашь Ҳагба, Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Џьамал Гәубаз, Аҟәа ақалақь ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол аиҳабы Татиана Имхааԥҳа, Аҟәа ақалақь ауааԥсыра, ахәыҷқәа. Абра хҭыс бзиа ҟалеит, ақалақь агәҭа Гиви Чамагәуа ихадарала ааԥхьара аанҳаиҭа ҳааит иахьа, абри даналагозгьы ақалақь ахада дидҵаалеит Беслан Федор-иԥа Ешба абри аҩыза ҟасҵарц сгәы иҭоуп, схатә харџьала, схатә џьабаала, абри шәышԥахәаԥшуеи иҳәан, ҳара ҳадгылеит, ақалақь ахада дадгылеит, убри алҵшәаны иахьа абра ахәыҷқәа изызҳауа аҿар аҭагылазаашьа роуит, абра иааины аха анрымоу, шьапылампыл иасуа, ара еиуеиԥшым, нас, аҵәыршәырҭа ҟаиҵарц игәы иҭоуп, абаскетбол ҳәа изышьҭоу ҟаиҵоит, аволейбол ҳәа изышьҭоу ҟаиҵоит, игәы иҭақәоу иҵегьы ирацәоуп. Ҳара ақалақь аганахьала, ақалақь ахадара иҭабуп идуӡӡан ҳәа иаҳҳәоит. Ашьапылампыл асыҩцәа қәыԥшцәа раԥхьаҟатәи рус аҿы аихьӡарақәа рзеиӷьеишьеит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Џьамал Гәубаз. Такие поля, мы говорим и будем говорить, должны быть не только в столицах, но во всех районах, городах нашей страны, от Гали до Псоу, потому что вот справа от меня это наше будущее, настоящее нашей страны. Гивию Чамагуа огромное спасибо. Я думаю, что в нашей стране много таких людей, которые хотят это сделать, чтобы брали живые примеры для строительства таких спортивных сооружений для наших детей. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп иԥсабаратәу ашьапылампылтә дәқәа реиҿкаареи рныҟәгареи даара акырӡа џьабаа шацу. Аҟәа ақалақь ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол аиҳабы Татиана Имхааԥҳа лажәақәа рыла, ас еиԥш еиҿкаау ашьапылампылтә дәқәа изызҳауа ашьапылампыл асыҩцәа аҿарацәа рзы ихымԥадатәиу акы акәны ишыҟоу. Вся прелесть этой площадки в том, что она единственная у нас в городе с настоящим покрытием, с травой настоящей. Это не искусственное покрытие. И это покрытие, да, оно тяжелое в обслуживании, за травой нужно ухаживать, поливать, сеять и так далее, но эта земля настоящая, это единственное, что уменьшает риск травм. Иара 65 машьына дуқәа ааганы адгьыл абра иҭасԥсеит. Абри зегь сариашеит, абра ацәаҳәақәа цон, 10 000 киловатт иҟоу аелектричество. Абри зегьы срыҳәан еиҭа иқәгылоуп. Хазы иҳгәанаҭара ҳаҿгьы ара џьабаа ду ыҟоуп. Аҟәа ақалақь ахадара ақәшаҳаҭхар ҳаԥхьаҟа Гиви Чамагәуа гәҭакыс имоуп ари аспорт комплекс арҭбаара. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Аԥсуаа ирааӡо аҽқәа аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит Краснодар имҩаԥысыз аҽарҩраҿы. Уи мҩаԥысит лаҵарамза 28 рзы. Иара азкын адунеи зегьтәи ахәыҷқәа рыхьчара амш ныҳәа. Аиааира агаразы еиндаҭлон ашьацқьа злаз Англиатәи араб ҽыжәлақәа иреиуоу аҽқәа. Аспорт азы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Ахра Ашәбеи Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Адгәыр Ԥачалиеи ирааӡо аҽқәа алахәын ари аҽарҩраҿы. Ахра Ашәба иҽқәа Сириуси Вронски 2400 метра 4 шықәса зхыҵуа иреиҳауи араб ҽыжәлақәа ахьдырҩуаз иалахәын. Ари аҽырҩраҿы Вронски аҩбатәи аҭыԥ аҿы игылан иааит, Сириус аԥшьбатәи аҭыԥ ааннакылеит. 2 шықәса зхыҵуа араб ҽыҩқәа ахьдәықәҵаз 1200 метра адистанциаҿы Адгәыр Ԥачлиа иҽы Аԥсны Голд актәи аҭыԥ ааннакылеит. Инаҳагӡоит ҳдырраҭара, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Џьамал Гәубаз дидикылеит Ростовтәи ауаажәларратә қалақьтә еилак ахантәаҩы Витали Сургучов. Аиԥылараҿы ихадоу зҵааран иқәгылан ҳтәылаҿы ашьапылампыл маҷ иҿыцу ахырхарҭақәа рырҿиара. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп ари ахырхарҭала Џьамал Гәубази Витали Сургучови аиқәшаҳаҭрақәа шрыбжьарҵаз. В своей работе он профессионал, и за это мы его по первому звонку пригласили к нам, в нашу страну. Есть новшества в мини-футболе, чтобы он нас ознакомил. И для проведения, знаешь, мини-футбола многих-многих турниров. Во-первых, это дружба, это отношения. И самое главное, что он готов, хочет с нами сотрудничать и официально, и в братских отношениях, потому что мы с детства с ними дружим. Иара убасгьы Витали Сургучов иҳәеит Џьамал Гәубаз ииҭаз ааԥхьарала Аԥсныҟа дшааз. Уи иажәақәа рыла, Аԥснытәи аҳауа ари аспорттә хкы арҿиара акыр ианаалоит. Мини-футбол развивается, и я вот недавно был у вас на соревнованиях, и мне понравилось и отношение, и форма, и качество, и даже судейство, которое как бы говорят, что там судейство там плохо где-то в Ростове, где-то еще. Я скажу, что на профессиональном уровне соревнования проходят в Абхазии. Вот я это увидел в Сухуми. Я посмотрел поля, я был вот в Гаграх посмотрел, был в Пицунде, был в Новом Афоне, был. Ну, вот в Сухуми, здесь вот ходил на стадион, смотрел футбол. Площадка вот здесь вот, смотрел мини-футбол. У вас все есть, просто нужно вот правильно чуть-чуть, ну, как бы, может быть, чуть-чуть усилия больше приложить, и тогда это все пойдет намного быстрее и легче. Аиԥылара хыркәшо аҩганкгьы аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьарҵеит, анаҩсгьы русеицура ишацҵахо ала. Адица Саӷариаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, «Аспорт адунеи». Аԥсуа спортсмен Инал Гадлиа аџьаз медал иҽаԥсеитәит адзиудо азы Аладатәи афедералтә округ ачемпионат аҟны. Иара дықәгылеит зықапантә категориа 100 кьылак иҟаз рыбжьара. Араҟагьы ҳаспортсмен Урыстәыла аспорт азҟазахаразы акандидат ҳәа ахьӡ ихьчоит. Аицлабра мҩаԥысит иаҳхысуа амчыбжь азы Армавир. Ҳазҭоу ашықәс жьҭаарамзазы адзиудо азы Урыстәыла ачемпионат мҩаԥысран иҟоуп Екатеринбург. Уаҟа дықәгылараны дыҟоуп Инал Гадлиа. Лаҵарамза 37 рзы Аҟәа ихыркәшахеит ашахмат асразы аҩбатәи ареспубликатә командалатәи аицлабра. Уи иалахәын 10 командак рыхәмарҩцәа Аԥсны иҟоу Урыстәыла абыжьбатәи арратә база, Аҟәа ақалақь 10-тәи абжьаратә школ, атәылахьчара аминистрра аруаа, аҩнуҵаҟатәи аусқәа рминистрреи апрокуратура хадеи, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистррақәа русзуҩцәеи ашкол хәыҷқәеи. Аицлабра аихшьалақәа рыла актәи аҭыԥ ааннакылеит Аԥсны ашахмат афедерациа акоманда. Аҩбатәи ахԥатәи аҭыԥқәа еиҩыршеит аҳҭнықалақь ашкол хәыҷқәа ркомандақәа. Атурнир еиҿкаан Аԥсны ашахмат асразы афедерациа анапхгареи Аԥсны иҟоу Россотрудничествеи рабзоурала. Аԥқьаҭасҩы қәыԥш Сабрина Нанба ҟазарала дықәгылоит ҳтәылеи уи анҭыҵи. Ԥшьышықәса ирылагӡаны арԥыс акырџьара дықәгылахьеит, еиҳарак аԥхьахә ҭыԥқәа роуп иааникылогьы. Аспортсмен аԥқьаҭымпыл профессионалла иҽазыҟаиҵоит, уи адагьы егьырҭ аспорт хкқәагьы дрызҟазоуп. Уажәы ишәыдаагалоит аԥқьаҭ асҩы испорт ԥсҭазаара иазку анҵамҭа. Сабри Нанба аԥқьаҭымпыл асра ҳәа данааи зынӡа дхәыҷӡан, хәышықәса ракәын ихыҵуаз. Аспорт хкы ахьӡ иаҳахьан, аха лабҿаба имбацызт. Мышкы иан азыҟаҵарақәа ахьымҩаԥысуаз даалгеит, убри инаркны Сабри ари аспорт хкы агәыбылра икит. Уажәы иара 10 шықәса ихыҵуеит, арԥыс даашьаӡом. Иара азыҟаҵарақәа инарҷыданы, хазы ихы аус адиулоит, дыҩуеит, ибаҩ ирҵәуеит. Ашьыжь шаанӡа 7 километрак инеиҳаны дыҩуеит ашьхарахь, мамзаргьы амшын аԥшаҳәаҿы. Иара излеиҳәо ала, акрызлыҵыр зҭаху аспортсмен ихы аџьабаа адибалароуп, ус баша лыҵшәа изаарԥшуам. Абарҭ аҟазшьақәа зегьы Сабри ихы иаирхәеит. Иахьа иара Аԥсны адагьы Урыстәыла еиуеиԥшым атурнирқәа жәпакы рыҟны дықәгылоит, аиааирақәагьы игоит. Я пришёл, начал тренироваться, и у меня хорошо получалось. И вот тогда я понял, что я буду заниматься теннисом. Я пришёл к Лолите Акуцу, тренеру. Вот, и я пришёл, мы сначала знакомились, потом, ну, бегали, занимались ОФП. Первый турнир я очень сильно волновался. Это было в Абхазии. Я играл турнир, занял четвёртое место. До 8 лет. Самая первая награда. Нанба Сабри пришёл ко мне в группу в возрасте 5 лет. Сначала было очень сложно. Он был маленький, не очень слушался. но хорошо был физически развит, и поэтому мы продолжали работать, несмотря на все трудности, старались научиться играть в теннис в таком возрасте. С 6 лет он играет турниры. Сначала мы начали играть наши республиканские турниры, городские, в которых он успешно выступал, занимал практически во всех турнирах занимал призовые места, чаще всего, конечно, выигрывал. Сабрин Анба фышықәса анихыҵуаз инаркны ареспубликатә турнирқәа ихы рылаирхәо далагеит, аҭыԥантәи азыҟаҵаҩцәа деицгәарҭеит, арԥыс акыр шилҵуазгьы рбеит. Сабри лымкаала аспорт агәыбылра имоуп, даара дласуп рҳәоит иазыҟаҵаҩцәа. Ԥсабарала илоу аҟазшьақәа илдыршо рацәоуп, алыҵшәақәагьы аарышьҭуеит. Акорт аҟны даныхәмаруа итехника ҳаракуп ҳәа азгәалҭоит иазыҟаҵаҩ Елизабет Акуциа. В теннисе нужно работать. Очень, очень много работать. Если Сабри станет серьёзнее, то я думаю, что его ждёт большое будущее. Потому что такие физические данные, которые есть у него, о таких спортсмены мечтают. Так быстро передвигаться по корту могут не все. Вот он недавно приехал с турнира, выиграл турнир в Горячем Ключе. Практически все матчи играл в два-три удара. То есть ему не составляло сложности догонять мячи, отбивать их. И я очень надеюсь, что он будет работать соответственно, и мы выйдем на другой уровень в будущем. Сабри апкьаҭымпыл профессионалла иҽазыҟаиҵоит. Ари аспорт хкы аҟны аласреи аццакреи аарԥшра аҭахуп. Убри азы аспортсмен атлетика лас иҽадиԥхьалеит. Араҟагьы иҟоуп ақәҿиарақәа. Иара дықәгылоит атлетика лас азы Аԥсны имҩаԥырго аицлабрақәа рҟны. Я совмещаю: после школы я могу позаниматься полтора часа теннисом и после тенниса пойти на лёгкую атлетику. И может после лёгкой атлетики тоже теннис быть. На лёгкую атлетику я пришёл, я начал заниматься теннисом, потом мне сказали, чтобы я ещё ходил на лёгкую атлетику, чтобы был выносливее. Я вот и начал ходить на лёгкую атлетику. Лёгкая атлетика, общая физическая подготовка нужна любому спортсмену, который хочет играть турниры, хочет играть турниры хорошо. Поэтому он ходит к заслуженному тренеру Республики Абхазия Лолите Назарс. Уже вот 2 года занимается у неё ОФП. И это, конечно, это даёт большую поддержку, огромную. Сабри мызкы-знык иадамзаргьы иԥышәа аизырҳаразы Урыстәылаҟа дцоит, уа еиуеиԥшым атурнирқәа ихы рылаирхәуеит. Убас иҳаҩсыз амчыбжь азы ҳаспортсмен Краснодар имҩаԥысыз апкьаҭымпылтә турнир аҿы хаҭалатәи ҩыџьа-ҩыџьалатәи аицлабраҟны аԥхьагылара ааирԥшит. Буквально 5 дней назад я выиграл два первых места в Горячем Ключе, в одиночке и в парном разряде. Я вот играл с Чернухин мальчик, да? Где это было, скажи? Это было в Москве, Химках. Я туда пришёл, мальчик, ну, хорошо играл. Я его первый сет я боролся, 5:3 проиграл. А второй сет я уже расслабился и проиграл 4:2. А вот когда был здесь турнир, в Гаграх, я играл с ним, я первый сет выиграл, второй проиграл и третий проиграл. И тогда, когда я уже, ну, начал побеждать турниры, потом я уже понял, что это моё. В прошлом году Сабри участвовал в международном турнире. Химки Кап назывался турнир. Прошёл только первый круг, проиграл второму сеянному игроку. Ну, это нас тоже не остановило, не огорчило. Мы всё равно продолжаем работать, потому что он очень хочет быть теннисистом великим, это его мечта. Аԥсны аспорт азҟаза Елизабет Агәыциа иазгәалҭеит лара иазыҟалҵо агәыԥ аҟны ишыҟоу ҳтәылеи уи анҭыҵи еихьӡара бзиала иқәгылоу аԥқьаҭ асҩцәа. Дара Урыстәылатәи аԥқьаҭ асратә турқәа ирылан ихәмаруеит. У нас в группе есть, да, детки ещё, которые успешно и выезжают на турниры, и играют в них, побеждают. Есть подрастающее поколение, которые пока ещё малы, но очень-очень упорные, очень работоспособные. Цужба Нестор, Даниэла Гумба, Амелия Адлиба, Маяна Ашхарова. Это детки, которые вот маленькие, только-только начинают играть турниры, но довольно-таки успешно. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аҟәа имҩаԥысит адунеи зегьтәи ахәыҷқәа рыхьчара амшныҳәа иазкыз апкьаҭымпылтә турнир. Ари аицлабра мҩаԥысуан хымш. Абарҭ амшқәа рзы Сабри имаҷымкәа аиԥыларақәа мҩаԥигеит, дара зегь рыҟны аԥхьагылара ааирԥшит. Я вот планирую, вот есть Академия Островского, да, и вот летом есть отборочный этап. То есть, если понравится тренерам, что как ты занимаешься, то можешь ходить в эту академию летом, в июне поехать в Москву, там будет проходить этот этап. Сабри Нанба иазыҟаҵаҩ Елизабет Куциа агәра ганы дыҟоуп аԥқьаҭасҩы қәыԥш аԥеиԥш ду змоу спортсменны дшыҟоу. Иақәнаго ацхыраареи адгалареи иоур, ҳтәыла аӡы рызго аспортсменцәа дшыруаӡәкхо. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьатәи ҳдырраҭара шьақәгылан абарҭ ажәабжьқәа рыла. Абзиараз, иааиуа амчыбжь аҟынӡа.